Phasal sanja jorao Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroktham sidi baniya khlainairokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Mohammad Rushel, Manan Hok, Sanjoy Debbarma. Paithago borokni yago naitugwi manjakha 21 kg 850 gram sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lakh hai wnganw hinwi sakha Agartala GRP thanani OC. Patimungno twi Agartala GRP thanani OC sakha, salbrumni hai kheno Agartala GRP thanani police routine checking khlaiwi tongmani. Abo hai joraono khoroktham siklarokno nugwi mankha police. A khoroktham bororokni yago tongmani bag-o naitugwi manjakha 21 kg 850 gram sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lakh hai wnganw hinwi sakha Agartala GRP thanani OC. Borokni mung Mohammad Rushel, Manan Hok, Sanjoy Debbarma, tongthai Sonamurani Modinagar amchaio. Abo hai kheno borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. আজ আমাদের থানার এএসআই স্বপন সরকার, অন্যান্য স্টাফ এবং আমাদের পার্শ্ববর্তী আরপিএফ থানার স্টাফরা মিলে আগরতলা প্ল্যাটফর্ম নম্বর 1-এ যে routine check up হয় আমাদের প্রত্যেক দিন, ওই চেক আপের সময় প্রায় সন্ধেবেলায় তিনজন ছেলেকে আটক করে, যাদের নাম যথাক্রমে এমডি রাসেল, বাবার নাম শহীদ মিয়া, বাড়ি মগবাড়ি, মতিনগর, সোনামুড়া, ডিস্ট্রিক্ট সিপাহীজলা। আরেকজন কামাল হক, বাবা আব্দুল কাদির, বাড়ি কুলুবাড়ি, সোনামুড়া। আরেকজনের নাম সঞ্জয় দেববর্মা, বাবার নাম বিশ্বরায় দেববর্মা, ওর বাড়িও মগবাড়ি, মতিনগর, সোনামুড়া। তাদেরকে আটক করি এবং তাদের কাছ থেকে দুটি হ্যান্ডব্যাগ এবং একটি পিট্ঠু ব্যাগ আমরা উদ্ধার করি। এই ব্যাগগুলি পরবর্তী সময় আমরা তল্লাশি করি। সঙ্গে সঙ্গে তল্লাশি করার পর তার থেকে আমরা নিষিদ্ধ গাঁজা উদ্ধার করি। সর্বমোট 21 কেজি 550 গ্রাম গাঁজা তাদের ব্যাগ থেকে উদ্ধার হয়, যার বর্তমানে কালোবাজারি মূল্য হবে প্রায় 4 লক্ষ টাকা। সঙ্গে সঙ্গে আমরা তাদেরকে অ্যারেস্ট করি এবং তাদের বিরুদ্ধে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা গ্রহণ করি। বর্তমানে তদন্ত চলছে। Abo hai khe salbrumno phekmani baniya khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Phiyaba abo hai khe salbrumno rel lama tei phekmungni baniya khlaijak tongmani nugwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.